Mame tangan ugera di tiang. Sakit gede cai. Di tiang sampun suwe. Nantosang cai. Di sampune cai modal. Meja muah. $1. Kalau untulang mesti sakit gede. Orang bisa belajar mesilat mengejang yang kemarin di balas. Kena juga kan? Beriri. Yang beriri cang kebone. Tegarang. Dan ini mi di desa anak mi. Dong menengah jelas di desa Pegambangan. Ulin ada ngenon. Di jajang mani. Sabak nes nih ya. Lautang. Yang coba ini lautang. Lautang. Cobain bang. Aduh silat bisa ngelayak padahal. Atau biasa kan. Tadi kena medal tung ngingin jet kena ciken. Silung ngingin jet cai. Dia nung ngingin dolar. Mereka atuh besuh. Pertawang jet timpal nunggang masih bobor. Kengken mengancang senawang peraturan. Ada kan di nunggang belok kiri jalan terus. Wah kan. Kejangnya adang. Kayaknya kagak sajang di sungai tekasabak nesnya. Hei! Hei! Orang mengil terus hei. Orang mulak kedes seperti. Kena ciken kian. Kena ciken kan. Kena na. Bang Daulian cai hilang lu bang lah. Begini sendiri. Suat di sini. Cai pecat lah. Suat Cina ke sini. Suat jani suat doka, jangseng pramasuka kan jai. Megedi ci, PHK ci. Megedi, jangseng perlu kan jai. Sombong ya, pada nungguin jen PHK. Korupsi jutaan sing ada PHK. Mula dua gong mulut tanah. Pada kata kan mungkin ni sing keberatan. Paling kene subado pican widi sebuah jangkap di ukodane puntang pantegangnya magae kepetang si pahe banyak ngas bone kengke jaran. Paling kene aku dewek truno kebebasan masih betul. Lalasan je. Begini. Jangseng pramusuka san kenci. Jangseng perlu kenci. Begini ji. Cai man ngale gae, jang man ngale parakan. Aduh. Buat awang di ngoyong dini masih pesu ben. Salin nasnya ya. Nya nyampe tang itu kedok mesti kaluk-kaluk kan. Rago ada parakan kini. Memang rago dasar dari rakyat. Gampang diatur, diperbudak. Mulai, oke mulai. Kesempatan. Bulan kerjakan. Macam-macam. Apa orang ki simpatan? Kalau bedek-bedek sama tabio pasang gedak dan basangnya. Jangan ngomong benar-benar nah jangan kablok kanci. Jangan saja gedak benulan ngamat tabio ini ya. Man, ulan munyin saya ini. Oi, truk, melang, dadabang, gelakar modal, kedong pagut, lodeh.
Si mulodek. Bodoh kayak Pasti ini dolar. Lekar balas dendam ke edek kan aja. Tanya dong. Dari nyapok boleh badan sedot kuat kayak. Waduh, mami tang lu gede. Sakit gede cai. Bodoh kayak gini. Titiang sampun suwe nyantosan cai. Makatan mari nunggeng cacak langsung aja. Duagong ngijit. Oh. Sing iwak senci. Baik. Ngelamate agon gino. Aku nule. Ngelabungut agon gino. Ngomong-ngomong. Hah, sekonen ngomong, sekonen nule, konsumsi malu. Dong kisah kudiang-kudiang. Apa sing kudiang-kudiang? Man? Cang tunduk macam PHK cang. Oh putus hubungan kerja. Mengedi cai. Cang sing kobar ken cai. Cai mangale gae. Gelam mangale parakan ketang. Woi. Cang mulai. Kesempatan cang. Uli pindah cang nage sing iceno. Jani ado kalah. Mulai cang. Boleh cang mulai cang senyap tinggal diam. Man ngeken maksudnya. Bunuang cang generasi muda. Tentukan sikap. Jalankan reformasi. Aksi demo untuk rasa. Bakar Purine. Puri bakar. Raja turun. Raja turun. Benar. Ane menengin. Cang. Yen cang len bro. Yen cang len. Yen cang tunu kan wagong lar mekati. Cang sing ngomong apa? Nengil cang. Hang bedikan urusannya dia makan. Lu yen cang. Polosan mana? Polos. Keadaan terjani yang dewa ngale gawe yo. Man maksud cing ke. Kini nak kelar. Dok itu angan carane. Berarti cijak ngusir cang uli silip cido. Ci mungkin kan cang. Nyamo. Menyamo. Yang bawa menyamo dok itu nak carane. Man engke maksud cing engke. Cang ide bantuan. Kan jalan keluarnya lah gitu. Oh cing ide jalan keluar kan cang. Bener. Nah. Tahu menyamo ada cang. Cang ngemang jalan keluar. Nah. Binyak sun ngigal. Kajol aku malu udah menang kau. Kajol aku kangen tadi. Kat baju mah. Jo jalan keluar. Oh padahal saya ngusir nih. Mesti lagi jalan keluar. Jalan keluar banyak tang nudaman ada tadi dimarakan. Pasal tong tunda mah. Oh maksudnya cipang nu memarakan. Jalan keluar mulai. Ada cakar mulai. Begitu nak carane. Yen gitu gampang tuh. Nah. Cang maturkeun wagung. Nah. Cang demen lah nyamak ini. Kalau kene yen cang maturkeun wagung, cang sing yang metalang. Kena sini? Arus lagu maba-aban. Mangado aturang keburi. Apa? Gula nang 10 kilo. Kopi nang 10 kilo. Gula 10 kilo. Gula dah sekilo, kilo juga dah. Nah normalnya 4.000 lah. Aji 4.000. Cang sama kopi sing mau gula lah. Karena ngale gawe ci nomblokeun di gula udah 1 kilo sing nya. Lu mau pahit makilet cine. Lu Ini kene nak dok itu carane. Pangringan diwangkan lah. Oh, diwangkan. Bujang ringan ngabos gitu. Jadi gini cang ide bes gitu. 100 duang nase. 100 tali nang 2 tali. 120. Itu nak mau maksud itu coba ulah-ulahang lah itu nak. 100-nya pokoknya mau tangguh 20 gitu. Kini nak dong maksud saja. Aku udah jado muntun aturang. Nih. Seratus nih, coba 20. Ini aturang, sing ada amah cang. Wah. Jejak sih sing amat. Man. Anak kado untung nih sing amat bro. Apa untungnya sing amah? WC sing. Tuh sing amah apa kok? Lencang sing amah, sing WC. Mesti cek entot, dokena mah kalukan. Nah. Demi anu nah. Aman bekerja. Bantu bro. Pokoknya tuh panggilan. Bantu nah. Nah, beres. Makasih sebenarnya.